Ay, palbangon ng estudyante. Ay, pare! Happy birthday! Ay, happy birthday pare! Pare! Asabay, akin mo dyan kayo, ang gapoy handa. Ya, minti tayo. Gya. Nagaylay, mampala sa nisiring magano. Ang kanya sumpal, yaman sasalog. May tilata na, hindi. Si Kili Mansalog. Malakagir kami na darap siya rin ante. Di bagay lang. Ayo. Birthday boy. Birthday boy, happy birthday pare. Thank you. Sirin, nalis nila. Salamat mga pare ha. Salamat. Akin man papasalamat ko eh. Siyempre, ilibre ang MLT. Ang iba ka ha? Tanggapin korta. Di ka alam kung mo nagila. Tagigibi! Ang apikorta man to eh. Barkada ta kayo, hindi. Nang saluga lang ko mon. Good morning! Welcome to Milk Tea Bar! Diyan may marakap sa masarap na milk yan at agila. Unsa? Mga pa skin di? Piluso po ka. Siya, kapilabat. May matapang. May sarang tumigay gaya sa ginasawag. Pagi sa kila ko ta first time day mamit ti ilari kay kaiba. Di, okay lang ba, sir? Si Kaya, order yun eh. Lugaw with egg. Tanduaran Shanghai. Dagdagan yung ulibawan. Ay, ito lang po yung meron sa amin, sir. Meron kaming premium milk tea, classic milk tea, tas lahat po ng flavor. Pwede nyo po siyang i-upgrade with cream cheese and cheesecake. Meron din po kaming fruit tea, Italian soda, and iced coffee po. Ko taro sandol. Si kayo mong order. May gawa, Kim. May red velvet. Siya may Maria Okinawa. Okinawa. Siya, Dora. May dark cocoa. Tan. Oreo cheesecake. Oreo. Sige po, sir. Pawait na lang po ng order nyo. Meron po kaming place sa taas. Sala, nakasal. Kumusta lang kasi Jason?
Lagi, araw daw nakar ko. Akin uli milk tea yoy. Charap-charap sumilti. Charap dalam ko. Akin, ang to agawam? Yung tilagdaak, na anggap po ko ni kwarta. Kung sa kilala yung isalik, yan na nakar, mangkilayag. Oh, happy birthday! Salamat. Actually, hindi na barkada miratan. Salamat. Tatawag. Hello, pre. Salamat, ha. Salamat sa interview, ha. Ay masarap tan pare, promise. Milk tea bar tan eh. Basta siga. Labis talaga kayo. Agkalaw na akis pare. Pero, pre, pinanakaryo ka daw eh. Man labat. Kasi mami so pasimunod sa atan. Si kayo man ay pasimuno, katumang kailaya. Magkilay. Ayam kwentakan. Magkakagating kay tae. I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky. And